Ԥрашәарамза 2 рзы Аԥснытәи аиеизга шьапылампылтә команда раԥхьатәи ахәмарра мҩаԥнагеит, еиԥылеит аԥсуааи Чамериеи ршьапылампыласыҩцәа. Ахәмарра раԥхьатәи аминуҭқәа рзы Чамериа аԥыжәара аго иалагеит. Уи иабзоураны актәи атаим нҵәаанӡа 0-1 ҳәа иҟан, аха аҩбатәи аан ахыԥхьаӡара аиҟаратәра илшоит ҳкоманда ажәылаҩ Дмитри Маскаев. Минуҭқәак рышьҭахь акапитан Шабаҭ Логәуа даҽа ҩ-мпылк ҭаиршәуеит. Даҽа жәыларак ампыл егьҭадыршәуеит. Гол! Гол, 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 гол! Рашәарамза 3 рзы еиқәшәоит Аԥсни Сапми ркомандақәа. Ахәмарра актәи азыбжазы еиҳа иҭышәынтәалан, аԥыжәара змоу аилкаара уадаҩын. Актәи азыбжа анҵәамҭазы ампыл амба иҭаиршәит Гагратәи ахәмарҩы Гьаргь Дгьыбуаӡе. Абас 1-0 ҳәа даҽа иааирак агара рылшоит ҳахәмарҩцәа. Иазгәаҭатәуп ҳкоманда ахәмаррақәа зегьы аԥсуа телехәаԥшра ишиашоу ицо аефир ала ишдырбоз ҳтәыла иқәынхо. Шьхатәыла Ҟарабах имҩаԥысуаз Европа ачемпионат, Аԥсны амилаҭтә команда злахәыз, ҳара ҳкоманда алыҵшәа, ахәмаррақәа ажәлар ирыбаратәы хықәкыс иаман аԥсуа телехәаԥшра ишиашоу ицо аефир ала адырбара абри ижәбо астудиа аҟынтәи. Сара сгәы иаанагоит, ахықәкы хада наӡеит ҳәа, еиԥҟьарақәак ыҟазаргьы, уи зыхҟьо уахьынтә иаауа интернет ала асахьа акәын, гәыбӷан ҳарымҭап ҳәа сгәы иаанагоит ҳахәаԥшыҩцәа, ишахәҭаз еиԥш инагӡаны идҳарбеит ҳәа сгәы иаанагоит, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аус ҳацызуаз зегьы, аԥсуа телехәаԥшра иадгылаз, абри аус азызуз ажәлар ашьапылампыл рбаратәы. Насгьы иазгәасҭар сҭахуп, Аԥсны испорттә ҳәынҭқарроуп, ашьапылампыл бзиа избо атәылоуп, даҽакалагьы ҟалашьа амаӡамызт идҳамырбар. Зегь реиҳа ихаданы, зегь ирыцкны исыԥхьаӡоит ҳхатәы бызшәала, аԥсуа бызшәала иахьымҩаԥаагоз. Аспорттә терминологиа шыуадаҩугьы, ажәлар рҟынӡа ҳгәы иаанагоз, ҳгәы иаҳәарц иаҳҭахыз зегьы рҟынӡа инаӡеит ҳәа сгәы иаанагоит. Анаҩстәи ахәмарра мҩаԥысуан рашәарамза 4 рзы, еиԥылон Аԥсни Арцахи ркомандақәа. Убас Шабаҭ Логәуа актәи ампыл ҭаиршәуеит. 33-тәи аминуҭ азы аԥшәмацәа алҵшәа еиҟарартәит. 1-1 ҳәа ахәмарра хыркәшахоит. Убри алагьы Аԥснытәи еизго акоманда афиналбжахь ицоит. Афиналбжаҿы еиԥылеит Аԥсни Мраҭашәаратәи Ермантәылеи. Ахәмарра 10-тәи аминуҭқәа рзы ахьчаҩбжа Алан Хугаев мпылк азааигоит ҳкоманда. Анаҩс Аԥснытәи ахәмарыҩцәа руаӡәк аԥҟара еилаигоит. Уи иахҟьаны аӡбаҩ 11 метр аҟынтәи ампыл асра рықәиршәеит Ермантәыла. Убри рхы иархәаны ампыл ҭадыршәуеит. Убас 1-1 ҳәа ахәмарра хада хыркәшахоит. Афинал ахь ицараны иҟаз акоманда алкааразы 11 метратәи ампыл асра мҩаԥган. Уаҟа 3-0 ҳәа Мраҭашәаратәи Ермантәыла аиааира агоит, афинал ахьгьы ицәырҵуеит. Аԥхьаӡа инаргылан исҳәарц исҭаху, нас, зегь ҳаззыԥшыз иара аиааира, Европатәи ачемпионат КОНИФА аегидала имҩаԥысуа аиааира ҳгарц, Аԥсадгьыл, Аԥсынра акоманда аиааирц ҳгәы, убри акәын зегь иаҳҭахыз, аха иҟалаз арезультатгьы иахьатәи аамҭазы хар амаӡам ҳәа сахәаԥшуеит, избанзар, акомандақәагьы ихәмаруаз абри ачемпионат аҿы иалахәыз ицәгьаӡамкәа ихәмаруан, убри аҟынтә нас иара изцыхәмаруаз Западная Армения ҳәа изышьҭоу акоманда урҭ аҩны ихәмаруан аҟынтәи, нас хәыҷык ирықәымҿиеит ҳәа сгәы иаанагоит иацтәи ахәмарраҿы, иашарала уҳәозар, иара изцыхәмаруаз акоманда урҭгьы класслагьы ицәгьаӡамызт, иара урҭ ихәмаруа ахәмарыҩцәа дара рҿы французски лигаҿы ирацәаҩны ихәмаруеит, аҩбатәи алига французски аҟынтәи, нас Европа ачемпионатқәа, еиуеиԥшым ачемпионатқәа рҿы ихәмаруа ахәмарыҩцәа рыла еиқәыршәоуп убри акоманда. Аха ҳара ҳшьапылампыласцәа ицәгьаӡамкәа ихәмаруеит ҳәа сгәы иаанагоит, аха ҳаззыԥшыз арезультат ҟамлаӡеит, аха егьираан ҳгәы иаанагоит иаҳа аиааирақәа ааип ҳәа. Ииашаҵәҟьаны ари ахәмарра иахәаԥшуаз зегьы ари аҩыза алҵшәа иазыԥшымызт. Дара афинал ахь анеираз маҷӡак згыз ҳшьапылампыласыҩцәагьы ргәалаҟазаара ианыԥшит. Аха раԥхьаҟа ишьҭоуп даҽа хәмаррак. Уи алҵшәақәа рыла еилкаахоит КОНИФА жәларбжьаратәи атурнир аҿы ахԥатәи аҭыԥ иаԥсахо. Ҳара ҭелла ҳаҽимаҳдеит Ашьхатәыла Ҟарабах иҟоу Аԥсны ашьапылампылтә федерациа апресс-маӡаныҟәгаҩ Алхас Манаргиа. Ҳахәмарыҩцәа ргәалаҟазаара еиқәышьшьы акәын иахьа ашьжьымҭан ашьыжьхьа аԥараҳәа ианылбааз, иара шьыбжьонгьы убыс акәын иштәаз. Уи иаразнак иацтәи иахьа аҵахара рхашҭны, иаразнак ахԥатәи аҭыԥ агара азыҳәан ахәмаррахь ииасуеит ҳәа ҳазҳәаӡом, аха уаҵәынӡа макьана аамҭа ыҟоуп, маҷк ргәы хьаԥсап ҳәа сгәы иаанагоит. ибзиаӡаны еилыркаауеит ахԥатәи аҭыԥ шгатәу, аха дара ара изааз, изыхәмаруаз, афинал аҿы инеины актәи аҭыԥ иқәԥарц акәын. Убри аҟнытә зынӡаск ибзиаӡам ргәалаҟазаара, аха азыҟаҵаҩцәа ргәы шьҭырхырц иаҿуп рҽазыҟарҵарц азыҳәан, ҩныҵҟала рҽазыҟарҵарц азыҳәан. Абасала, Аџьаз згараны иҟоу акоманда еилкаахоит рашәарамза 8 рзы. Ахԥатәи аҭыԥ агаразы ихәмаруеит Аԥснытәи еиҵгәоу ашьапылампылтә командеи Чамериеи. Уи ахәмарра шәахәаԥшыр шәылшоит ишиашоу ицо аефир ала Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Нал Чхинџьариа-иԥа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра.